Hơdrol ƀing ta mŭt nao hơdră tơlơi pơjơnum bơni Ơi Adai mơguah anai, rơkâo abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Dŏ kơ wang adih ta mŭt rai goh sang Ơi Adai čang kơ ta sŭ anih anŏk ƀing ta dŏ hơđơ̆ng ta nao mơnăp Ơi Adai amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ hăng bơni kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai Ama Pô Mơyang, hmâo wai lăng ƀing ta sa blan rơgao. Hrơi guah anai jing hrơi hiam klă, hrơi kơm tal sa amăng akŏ blan 10. Ƀing ta kiăng kơ pơpŭ bơni Ơi Adai amăng mơguah anai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Adai, wơ̆t hăng sang anŏ, kơkuh kơ ƀing tŏp pơjuăt, kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang, sang Adai prŏng ƀing ta. Laih anŭn abih bang ƀing tơpul git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl hmơi rơkơi. Wơ̆t kơ tơpul tơgrup ƀing pĕ gom brŏ, ƀing pơdŏng pơhiăp, rim ñi, laih anŭn abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ñu amăng mrô 1. Ta răk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ kiăng pơklă pơsĭt anai tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Ta čơdơ̆ng. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kơtang biă mă. Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ ƀŏk mông. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô dŏ amăng adai adih, Pô hmâo tơlơi dưi mơyang, git gai wai lăng abih bang mơnơ̆ng mơnuă adai rơngit hăng ƀơi lŏn tơnah mơ̆ng Ih soh sel. Ih jing Ơi Adai mơyang, Ơi kơtang, Ơi Adai hmâo tơlơi dưi kơ abih bang mơnuih mơnam hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm, ngŏ dir, amăng ia, leng kơ dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ih soh sel đôč. Ƀing gơmơi, ană mơnuih Ih hmâo hrih gơmơi, hmâo drơi jăn, hmâo bơngăt. Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam ană mơnuih đưm dih hơdip truh pơ 900 giăm 1000 thŭn. Samơ̆ yua kơ tơlơi soh mơ̆ng ơi yă gơmơi đưm dih, ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu hmâo huĭ pŭ Ih ôh. Jing Ih pơhrŏ hĭ kơ tơlơi hơdip ană mơnuih kơnơ̆ng kơ 120 thŭn đôč. Ră anai, čơdơ̆ng mơ̆ng ơi Abraham truh kơ gơmơi ră anai, ană mơnuih ƀu hloh kơ 120 thŭn ôh. Samơ̆ Khua Yang amăng 120 thŭn anŭn, Ih pioh ană mơnuih gơmơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ gơmơi nao ră ruai phaih tơlơi pơhiam Ih. Kar Ih hmâo yua laih Nôê, pơkra kơmpăn 120 thŭn nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih. Samơ̆ anai Khua Yang Ih hmâo brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai, nao ră ruai phaih tơlơi pơhiam, tŭ mă tơlơi djai ƀơi kơyâo bơrơkal jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă pơklaih ƀing gơmơi yang sat. Dưi laih hăng yang sat, dưi laih hăng tơlơi soh, pơrơngai ƀing gơmơi laih bơni Ih Ơi Adai ah. Laih ră anai dơ̆ng Ih brơi Yang Hiam Ih trŭn rai, dŏ hrŏm, hrŏm abih bang mơnuih hlơi pô đaŏ Ih. Ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ Ih, Ih hmâo ruah iâu, amăng drah Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal anŭn pơjing ƀing gơmơi mơnuih rơgoh hiam. Nanao Yang Hiam dŏ hrŏm hơbĭt, wai lăng hăng gang gơmơi bơni Ih Khua Yang. Ih brơi kơ gơmơi găn laih, amăng abih hrơi, amăng blan 9, 30 hrơi rơgao laih. Ră anai čơdơ̆ng nao amăng blan 10. Hơget pơ anăp dih či truh, gơmơi ƀu thâo ôh, mơak ƀôdah rơngot, iă ƀôdah rơŏt. Gơmơi kơnơ̆ng kơ mơak đuaĭ tui Ih Khua Yang. Rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi hơdip gơmơi rơgao laih, tơlơi pơhiăp gơmơi ka hiam, pơmĭn gơmơi ka djơ̆, bruă gơmơi ka geh ôh, dŏ lu tơlơi pơrơngot Ih, dŏ lu hmâo tơlơi pơrơngot tơdruă, kơnang kơ tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai Ama Ană Hiam. Lơ̆m lui tơlơi soh gơmơi, hăng sut lui tơlơi sat gơmơi. Ih ƀu tuen pioh tơlơi soh gơmơi ôh, hlơi pô đaŏ Ih, laih anŭn Ih pơrơgoh ƀing gơmơi, brơi gơmơi jing hiam klă, yua kơ Ih jing Ơi Adai hiam klă. Gơmơi bơni Ih Khua Yang. Ƀơi mơguah anai gơmơi čơdơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n pô wai lăng git gai hơdră. Amăng hơdră anŭn hmâo khul pul adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn, hmâo tơlơi iâu laĭ. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm git gai wai lăng rĭm pran jua ƀing gơmơi. Hlơi pô ñu mŭt nao amăng sang jơnum anai, hrup hăng gơmơi mŭt nao amăng kơmpăn. Brơi gơmơi dŏ hơđơ̆ng, kret ñet, dŏ krăp, pơgop hơbĭt hăng pô git gai wai lăng, kiăng kơkuh pơpŭ Ih, năng lăp Ih jing Ơi Adai, pô blung hlâo, pô đưt tơi. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat Satan, đuaĭ ataih mơ̆ng pran jua, mơ̆ng akŏ glô tơlơi mĭn ƀing gơmơi. Kiăng kơ gơmơi dŏ jơnum anai hmâo Ih hăng gơmơi đôč. Ƀu hmâo yang sat dơ̆ng rai prŏng gơmơi ôh. Ih dŏ hơbĭt tăt gai wai lăng brơi ƀing ơi yă, tha rơma, ƀing ruă nuă, ƀu dưi truh rai ôh. Đa mơnuih sang gang, rơkâo tơlơi mơsêh mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt, juh alum, gum djru ƀing gơñu, kiăng ñu hmâo tơlơi đaŏ kơnang kơ Ih, ƀơi anih ñu dŏ, ơ Khua Yang. Gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi iâu laĭ anai amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ta lăk dơ̆ng dŏ sa tơlơi adoh hrŏm hơbĭt amăng mrô 6. Brơi pran jua kâo thâo kơkuh kơ Ih. Ta adoh abih jơlan. Ta adoh hăng abih pran jua ƀing ta. Brơi kâo pran jua thâo kơkuh kơ Ih, pran jua gleh mơ̆ng tơlơi soh, pran jua rao gah hăng drah Ih pô, drah Ih tŭ kiăng laih kâo. Brơi kâo pran jua rơun tơdu anih Yêsu dưi ngă mơtao. Brơi kâo pran jua kơ Ih Khua Yang, pran jua thâo mơ̆ng hiăp Ih. Brơi Ih pơmơdah bĕ pran jua kâo, ba hăng tơlơi khăp mơ̆ng Ih. Pran jua hiam klă tơpă biă mă, tui kơ pran jua Ih. Ơ, dŏ amăng pran jua kâo Khua Yang, kâo blih pran jua soh kâo. Brơi kâo pran jua kâo hiam biă mă, lăng kơ kâo Ih nanao. Tŏ tui hơdră ƀing ta, rơkâo kơ tơpul khul tơlơi adoh ƀing hlăk krah hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 107. Mông anai dơ̆ng jing mông nĕ neh, nĕ čô ƀing ta kiăng kơ yua bah jơlah, tơlơi pŭt, tơlơi boh pran jua kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Mrô 266, rơkâo kơ tơpul khul čơđai anet, čơđai prŏng. Ƀing ta đĭ rai pơ anih anai. Ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta mơnit mông anai. Kâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta lăk tơlơi adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr ƀing drơi jăn anai, khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč đĭ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ, kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, ƀuăn ƀuăn ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi pơklaih lŏn tơnah, grĭ grañ dơr kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ, kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ, kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ta sa ai pĭt kâo ơi đuñ đĭ rai iâu laĭ pơyơr gơnam. Rơkâo abih bang sang rai mơta hăng tơlơi pŭ mơta tơgŭ dơ̆ng pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Haleluya, haleluya. Ơ Ơi Adai, gơmơi bơni kơ Ih kơ tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi hơnơ̆ng ten Ih nanao tơm brơi hrơi anai ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih Ama, Ih hmâo iâu ruah mă gơmơi jing ƀing mơnuih lơ̆m kơ Ih. Ƀing mơnuih dưi dŏ amăng tơlơi pap drap, amăng tơlơi khăp Ih, ơ Khua Yang ah. Gơmơi jing hlơi lĕ tơl Ih čeng nao pơmĭn nao kơ ană mơnuih gơmơi, đah gơmơi dŏ amăng ƀak dra grĭ grañ. Kơ tơlơi khăp Ih hmâo iâu ruah mă gơmơi, jing gơmơi jing ƀing mơnuih. Ơ Khua Yang ah, thâo krăn tơlơi khăp Ih, thâo krăn tơlơi pap Ih, thâo krăn tơlơi khăp hơeng Ih hmâo čông tăt gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao laih tơlơi gơmơi wih wang mă bruă. Ama, gơmơi bơni kơ Ih mông anai mơ̆n gơmơi nao pơ anăp Ih, kơ pran jua gơmơi rĭm čô rĭm grơi rai pơ sang yang Ih. Ñu hmâo prăp pre laih tơlơi ñu kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Djơ̆ kơnơ̆ng tơlơi adoh bơni Ih ôh. Ñu hmâo prăp pre laih dram gơnam ñu ba rai pơ sang Ơi Adai. Bơni kơkuh pơpŭ mơguah anai Ama ah. Abih bang pran jua ƀing gơñu khăp kơ Ih, Ih mơak biă mă, amăng hră Kôrintô tal 2 hmâo čih laih. Ih mơak kơ hlơi pô plĕ ƀơi kơthŭng anai hăng pran jua rơhai rơhông, hăng pran jua khăp. Ơ Khua Yang ah, Ih či bơni brơi kơ sang anŏ kơ kĕ mơ̆n. Ama ơi, mông anai mơ̆n abih bang ƀing ană bă Ih, mơ̆ng sang rai plei Breng, Ih hmâo pha brơi kơ ñu wih wang mă bruă amăng mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm, đa kơ sư̆ ña grô čan, đa rơ̆k sŏk, đa kơ bui mơnŭ. Ơ Ama, abih bang dram gơnam ñu mă tŭ anŭn, ñu thâo krăn Ih pô pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm. Mơguah anai ñu ba rai pơ sang yang Ih, ñu kiăng pơyơr kơ Ih. Ơ Ama ah, Ih lăng trŏm bĕ. Tơdah gơmơi pơyơr Ih hăng pran jua ka năng lăp, Ih pô mơ̆n pơhrăm tăp brơi gơmơi, pap brơi gơmơi, kiăng mơ̆n pơyơr kơ Ih hăng pran jua lăp gêh djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng mơ̆n Ama ah. Lĕ tuh bơni hiam brơi kơ ayŏng adơi gơmơi sang rai Ih hmâo plĕ laih amăng sa črăn gơñu hmâo pha, Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm. Ơ Ama ah, Ih laĭ abih bang dram gơnam ñu plĕ trŭn ƀơi anăp ƀơi kơthŭng anai, ñu ƀu či rơngiă đôč đač ôh, Ih či yap pioh brơi sa hrơi, ơ Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n kâo pơyơr abih bang dram gơnam amăng tơngan tơlơi pap Ih tuh mơnuih hiam brơi kơ sang Ơi Adai Ih, biă mă kơ ƀing git gai bruă mơsơr rai plei Breng. Ƀing than sang yang gơmơi, kiăng gơmơi yua gơnam anai ñu djơ̆ klă tui tơlơi Ih kiăng mơ̆n. Kiăng dram gơnam ñu nanao dŏ amăng tơlơi pap Ih Ama ah. Kâo pơyơr jao abih bang sang Ơi Adai amăng tơngan tơlơi pap mơguah anai. Gơmơi pơpŭ hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sang Ơi Adai ta tơber. Hlâo ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, kơ sa tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Mrô 156. Kơ ƀing tha hrăl. hmâo sa pŏk hră anai, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi, tơdang ta iâu laĭ abih bang kơnh. Plơi Breng Sa, jing ơi Luih. Hmâo tơlơi ruă sui thŭn yŭn blan ƀu thâo suaih ôh. Ta hơdơr ƀơi mông ta pioh mông iâu laĭ abih bang kơnh tơdang tơdơi kơ ta hmư̆ lăp hiăp anŭn. Ƀing ta iâu laĭ hơdơr brơi ơi Luih. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta jum boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hmư̆ kâo đŏk boh hiăp Ơi Adai, giŏng anŭn ta đŏk črăn phŭn. Amăng hră Adoh Đăp črăn 9, črăn 7 truh pơ črăn 10. Hră Adoh Đăp Kâo đŏk ƀing ta hmư̆ hơbĭt. Hră Adoh Đăp črăn 9, črăn 7 truh pơ črăn 10. Samơ̆ Yêhôwa jing pơtao wai lăng hlŏng lar. Ñu pơdơ̆ng laih grê ñu kiăng kơ phat kơđi. Ñu phat kơđi lŏn tơnah hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Ñu phat kơđi ană mơnuih hăng tơlơi tơpă sĭt. Yêhôwa jing anih dŏ kơdŏp kơ ƀing mơnuih arăng tŭ juă. Jing anih dŏ kơđap amăng hrơi tơnap tap. Ơ Yêhôwa, ƀing mơnuih thâo anăn Ih, či đaŏ kơ Ih. Yua kơ Ih ƀu hơngah lui ôh hlơi pô tui duah sem Ih. Ƀing ta đŏk črăn phŭn dua wơ̆t, kiăng đŏk črăn sa dua. Ñu phat kơđi lŏn tơnah hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Ñu phat kơđi ană mơnuih hăng tơlơi tơpă sĭt. Sa wơ̆t dơ̆ng. Ñu phat kơđi lŏn tơnah hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Ñu phat kơđi ană mơnuih hăng tơlơi tơpă sĭt. Hră Adoh Đăp črăn 9, črăn 8. Ta pioh mơ̆ng laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, rơkâo Ih pap brơi kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih tŭ, hloh ƀing tŭ, soh hloh ƀing mơnuih soh. Ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ih, kŏn năng lăp lơi ƀơi anăp ƀing djru đaŏ. Samơ̆ kơnang drah Yêsu djŏp kơyâo pap brơi. Ƀơi mông anai gơmơi kiăng hrăm boh hiăp Ih. Kâo ƀu thâo pơtô blang ôh, samơ̆ kơnang kơ Yang Hiam Ih pô nai pơtô. Brơi kơ kâo hrŏm hăng ƀing ană bă Ih. Rơkâo Ih pô yua bĕ boh hiăp gơmơi či đŏk blang anai. Hăng tơlơi dưi mơyang Ih, črâo brơi gơmơi kiăng gơmơi thâo ƀuh tơlơi Ih kiăng pơhrăm gơmơi. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơpĕr. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, Pô Yang ƀing ta đaŏ, Pô Yang kơ abih bang yang, Khua kơ abih bang khua. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, hăng abih bang ƀing djru đaŏ. Ƀing ta hmâo găn laih 30 hrơi amăng blan 9. Hrơi mơak, hrơi rơngot, ruă duăm, suaih pral, jan prŏng, ƀu thel, ia yong, ƀing ta găn laih. Ta čơdơ̆ng nao amăng blan 10 anai. Mơ̆ng hrơi anai pơ anăp ta ƀu thâo krăn ôh. Ia, jan, ŏt, ƀôdah hul hang, pơ anăp adih. Ơi Adai hmâo dưm dăp laih. Ƀing ta či găn nao tơlơi mơak, ƀôdah tơlơi rơngot, ƀing kiăng ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Hrơi anai, ƀing ta hrăm akŏ ñu tơlơi phat kơđi tơpă. Amăng lŏn tơnah hmâo laih tơlơi phat kơđi. Rĭm plơi hmâo tha plơi, già làng. Kah kơnuk kơna lĕ Mặt trận. Laih anŭn ƀing djai hua. Laih anŭn ƀing pơhiăp brơi pơsir đĭ. Tơ̆ng krah amăng lŏn tơnah ñu hmâo pô phat đĭ amăng plơi, amăng xã, hlâo dih mơ̆ng huyện. Anai huyện hmâo tah, truh pơ tỉnh. Rơgao kơ tỉnh dơ̆ng, nao truh pơ glông dơ̆ng, trung ương, pô phat đĭ. Anih phat đĭ anŭn, ih lĕ tòa án. Tui tơlơi djơ̆, ƀing phat đĭ anŭn ñu khŏm tơpă. Tơlơi dêh geh găl ñu, ƀing phat đĭ anŭn ñu dơ̆ng tơ̆ng krah. Samơ̆ amăng lŏn tơnah anai, ƀu hmâo hlơi pô phat đĭ dŏ tơ̆ng krah ôh. Yua kơ prăk nao hlâo, hlơi pô hmâo prăk lu lĕ, arăng gum kơ ñu, ñu djơ̆ jing soh, soh jing djơ̆. Samơ̆ pô phat đĭ tơpă Ơi Adai. Anŭn yơh ta či hrăm, hrăm hơbĭt. Tơlơi phat đĭ tơpă. Ăt ta thâo krăn mơ̆n tơlơi phat đĭ wĕ wŏ. Hlơi pô phat đĭ tơpă. Bruă Mơnuă črăn 17, lan 29 truh pơ 31. Glaĭ adih anai, abih bang lŏn tơnah, leng kơ nao grê phat đĭ Ơi Adai. Hlơi pô phat đĭ anŭn? Hră anai brơi ta thâo. Bruă Mơnuă črăn 17, lan 29 truh pơ 31. Bruă Mơnuă črăn 17, lan 29 truh pơ 31. Kâo đŏk ƀing ta hmư̆ hơbĭt. Ƀing ta jing kơnung djuai Ơi Adai tui anŭn, anăm ta pơmĭn dơ̆ng ôh kơnuih Ơi Adai jing kar hăng hơbŏ rup trah ngă hăng mah, prăk, ƀôdah boh pơtâo mơ̆ng bruă tơngan hăng tơlơi rơgơi ană mơnuih ngă. Rơnŭk gŭ đưm anŭn Ơi Adai ƀu hmâo tuyên pioh tơlơi soh yua kơ tơlơi mlŭk. Samơ̆ ră anai ñu pơđar kơ abih bang mơnuih anăm amăng djŏp djang anih khŏm kơhma̱l hĭ tơlơi soh. Yua kơ Ơi Adai hmâo pơkă laih, pơkă lui laih, sa hrơi jing hrơi Pô Ñu či phat kơđi lŏn tơnah anai hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Ơi Adai či phat kơđi mơ̆ng sa čô mơnuih Ñu hmâo ruah mă laih. Laih anŭn Ñu či pơhơdip glaĭ pô anŭn mơ̆ng ƀing djai kiăng kơ pơhaih sĭt tơlơi anŭn kơ abih mơnuih mơnam. Hră anai laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta anăm pơmĭn ôh Ơi Adai hrup hăng rup trah. Arăng ngă hăng samăng, ngă hăng kyâo, ngă hăng boh pơtâo, hăng prăk mah ôh. Tơdah Ơi Adai hrup hăng anŭn, Ñu hmâo tơngan, tơngan ƀu thâo mă, hmâo amăng bah ƀu thâo pơhiăp, hmâo mơta ƀu thâo ƀuh, hmâo tơngia ƀu thâo hmư̆ ôh, hmâo akŏ glô ƀu thâo mĭn ôh, hmâo pran jua ƀu thâo khăp ôh. Ƀu thâo khăp ôh. Anŭn jing rup yang ƀing pơkŏn. Samơ̆ Yang Ơi Adai ƀing ta, Ñu phara, Ñu anŭn hrup hăng mơnuih ta mơ̆n. Mơta ñu thâo ƀuh. Ñu ƀuh hloh dơ̆ng. Ƀuh hlăm hloh dơ̆ng anih hơgŏm. Tơngia ñu thâo hmư̆. Ih hiăp rơnang, ih hiăp phač. Ñu thâo abih. Ơi Adai jing yang. Bruă hơget ană mơnuih pơmĭn ñu thâo abih. Ih ka pơmĭn anŭn ñu thâo laih. Ih pơmĭn truh anŭn ñu thâo laih. Ih či pơhiăp ñu thâo laih, ih pơhiăp giŏng ñu thâo laih. Hơget ih či ngă, hơget ih či lăng ñu ƀuh abih laih. Ơi Adai ñu yang, yua anŭn ñu či phat kơđi kơ abih bang mơnuih lŏn tơnah. Anăm pơmĭn Ơi Adai bum mơta, tơngia ngil. Brơi ta thâo krăn Ơi Adai jing yang či phat kơđi abih lŏn tơnah. Pô phat kơđi anŭn ñu jao glaĭ kơ Yêsu, pô hmâo djai laih hơdip glaĭ, ñu anŭn či phat kơđi kơ abih bang mơnuih. Yua anŭn yơh abih bang bruă ta dŏ hơdip mơnah. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi ta keng truh hrơi ƀing ta đaŏ. Tơlơi soh anŭn mlŭk mgu ta ngă yua kơ ta ƀu thâo ôh. Ka thâo tơlơi Ơi Adai, ka hră hră pơhiăp Ơi Adai ôh. Tơlơi soh anŭn hră Ơi Adai pơhiăp ñu mlŭk mgu ta ngă ƀu thâo krăn ôh. Soh lu biă mă. Ơi Adai ƀu tuen pioh ôh tơlơi soh anŭn. Ơi Adai lŏm sut hĭ abih yơh, yua kơ ih hlăk ka đaŏ. Anăm dŏ rŭng răng, anăm dŏ rơngot hning, anăm dŏ čang ƀlơ̆ng, ih anăm bơngơ̆t dơ̆ng tah, tơlơi soh rơgao laih. Sa čô ơi pô anai arăng tố cáo ñu, arăng čih tơlơi soh ñu. Sa dua klâo pă lu biă mă soh hơget anai ih ngă soh anai. Tơlơi soh ih. Pô anai lĕ, djơ̆ laih, kâo hlăk ka đaŏ, kâo ngă yơh tŭm tơlơi soh anai. Samơ̆ mơ̆ng hrơi Yêsu djai kơyâo bơrkal, kâo đaŏ kơ ñu, tơlơi soh anai sut laih, rơgoh laih. Ơi Adai či sut abih bang tơlơi soh mơ̆ng đưm dih, hlăk ta ka đaŏ, Ơi Adai ƀu tuen pioh ôh. Samơ̆ dơ̆ng hrơi ih đaŏ kơ Ơi Adai laih, ih thâo krăn lăn hiam, lăn djơ̆, lăn wĕ, lăn tơpă. Ih thâo laih, Ơi Adai či phat kơđi tui hăng bruă ta ngă. Hêbrơ črăn 9 lăn 27. Abih bang mơnuih khŏm djai sa wơ̆t. Pơdrŏng ăt djai mơ̆n. Rin ăt djai mơ̆n. Rơgơi ăt djai mơ̆n. Mlŭk ăt djai mơ̆n. Ih kơtang. Yua ñu lực sĩ kơtang ăt djai mơ̆n. Ƀing ƀu ai ƀuai ôh ăt djai mơ̆n. Ƀing suaih pral ăt djai mơ̆n. Ƀing ruă duăm ăt djai mơ̆n. Ƀu hmâo hlơi ôh ƀu găn tơlơi djai. Kơnơ̆ng Êli hăng Ênôk đôč ƀu hmâo găn tơlơi djai ôh. Môis ăt djai mơ̆n. Kơ ta či hrăm tŏ tui. Yua anŭn giŏng djai pơ ih nao. Ƀing ta mĭn dah djai lĕ abih. Chúng ta tưởng chết là hết. Bởi vì chúng ta không biết. Nhưng mà Kinh Thánh cho chúng ta biết, sau khi chết chúng ta sẽ đi về đâu. Ta pơhiăp Yuan ƀĕ dua klâo boh, yua kơ hmâo ayŏng adơi Yuan jơnum pơta anai. Abih bang mơnuih khŏm djai, giŏng djai nao pơpă ih nao. Anai yơh jing tơlơi huĭ hyưt. Hmâo đưm dih, ƀing Đức Giáo Hoàng, gơñu sĭ hră, Yuan yơh bùa xá, hră tơlơi pap brơi. Ñu mơneč plĕč kiăng kơ man sang. Ƀu hmâo prăk ôh. Ngă sang ƀu đu prăk ôh. Anŭn ñu mơneč ñu laĭ hlơi pô blơi hră tơlơi pap anai. Hmâo tŭ, 1 triệu lĕ pap brơi tơlơi soh ñu mơ̆ng hrơi kơ ñu ka đaŏ, truh pơ hrơi ñu đaŏ, tơlơi soh anŭn pap brơi. Hlơi pô blơi 2 triệu dơ̆ng, tơlơi soh ñu nanao pap brơi yơh. Abih bang ƀing đaŏ khŏp pơrơmiă sua blơi tŭ hră tơlơi pap anŭn. Martin Luther đŏk hră Rôm, ĕp ană tơlơi pap brơi tơlơi pơklaih ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ngă anŭn ôh. Samơ̆ yua tơlơi đaŏ. Ơi Adai pơdơr kơ ñu ră anŭn ñu ƀuh tơlơi Đức Yêhôwa ngă anŭn ƀu gêh ôh. Ñu kơdâo đuaĭ, ñu pơdơ̆ng glaĭ. Jing akŏ pơjing hĭ Hội Thánh Tin Lành. Martin Luther. Ană mơnuih ta ngă ră anai, ngă ră adih, kiăng kơ pap brơi. Yua kơ dram gơnam prăk kăk. Ƀing ană mơnuih mơ̆n lŏn tơnah anai kar kaĭ mơ̆n. Hlơi pô ñu hmâo tơlơi soh, ñu kiăng klaih mơ̆ng tơlơi arăng phat đĭ anŭn, ñu khŏm nộp prăk. Lu tơlơi soh prŏng, lăp krư̆ jing ƀu krư̆ ôh. Lăp djai ƀu djai ôh. Yua anŭn ană mơnuih ƀing ta phat đĭ ƀu hmâo tơlơi tơpă ôh. Ơi Pilat, pô phat đĭ Khua Yang Yêsu. Yêsu anŭn ƀuh mơnuih rơwen, iâu laĭ brơi thâo rơbat. Ƀuh mơnuih bum, iâu laĭ brơi gơñu suaih. Ƀuh ruă duăm dưi klaih, ƀing djai dưi hơdip glaĭ. Ƀing tơpul Pharisi hăng nai pơtô tơlơi juăt, ƀing khua ngă yang. Arăng pơpŭ Yêsu hloh kơ ƀing gơñu. Ñu reh, ñu hil, ñu pơmŭt pơmă. Ñu lĕ pioh pô anai hơdip anai arăng ƀu hmư̆ ta dơ̆ng tah. Arăng ƀu gưt ta dơ̆ng tah. Ngă hiư̆m pă mơ̆ pơdjai hĭ ñu. Ñu plĕ tơlơi soh, lăn anai tơlơi soh lăn adih. Yua kơ Yêsu laĭ kâo jing trŭn rai mơ̆ng adai. Kâo hmâo hrăm hlâo kơ Abraham. Ñu laĭ ơ pô anai soh hăng Ơi Adai. Ñu phạm thượng. Ñu jing ană Yôsep, ñu ană Mari, lĕ ñu ană Ơi Adai, ñu laĭ trŭn mơ̆ng Ơi Adai, ñu laĭ hmâo hlâo kơ Abraham. Soh prŏng biă mă, lăp kơ djai. Lu tơlơi soh pơkŏn. Yêsu laĭ, gih prai sang yang anai, klâo hrơi kâo pơdơ̆ng glaĭ dơ̆ng. Yêsu mơ̆ tŭ, yua kơ thâo krăn ƀing ñu. Hlâo adih Yêsu khŏm djai. Klâo hrơi klâo mlam hơdip glaĭ. Ñu laĭ Yêsu pơgao, hiăp mơhiăh. Arăng pơdơ̆ng đĭ sang yang anai 46 thŭn. Ih laĭ prai ñu amăng klâo hrơi đĭ pơdơ̆ng đĭ. Tơlơi soh. Mă tơlơi soh Yêsu. Ba nao phat đĭ. Ba ơi Pilat phat đĭ. Pilat sem abih bang dŭm tơlơi ƀing ñu kiện cáo anŭn. Ƀu hmâo lăp tơlơi djai ôh. Ƀing ñu lĕ pơdjai. Yua kơ hmâo sa hrơi anŭn, hrơi sa thŭn anŭn, rơnŭk anŭn. Ñu hmâo tơbiă sa čô sang mơnă. Laih hmâo sa čô Barabas, tơlơi soh ñu lăp kơ djai. Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh lăp kơ djai ôh. Samơ̆ ñu hil kơ Yêsu, reh kơ Yêsu lu hloh. Tơdah Pilat tơña, ră anai, brơi tơlơi rơngai ƀing gih. Yêsu, pơtao ƀing Yuđa, hăng Barabas, hlơi gih kiăng tơbiă đuaĭ, brơi tơbiă. Ñu laĭ Barabas, Barabas. Barabas lĕ tơgŭ ngă kơđi krŭ lŏn čar. Arăng mă krư̆ ñu lăp ñu djai. Samơ̆ ană plei pla khăp kơ ñu. Pơ Yêsu pơtô blang phaih tơlơi pơhiam kiăng pơklaih ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh mơ̆ng yang sat. Kiăng mă tơlơi pơhiam arăng reh pơmŭt yua kơ pơiăng, yua mơ̆n Yêsu arăng hmư̆ ñu lu hloh. Ñu rơgơi laih ñu mơyang lu hloh. Mơiă đôč, hil đôč. Pơ Yêsu anai hiư̆m pă, pơ̆ng ñu pơkiaŏ pơkăl, pơ̆ng pơkăl. Hơget hmâo tơlơi soh. Pơ̆ng ñu pơ kyâo pơkăl, pơ̆ng kyâo pơkăl. Pilat pơčah pơgăl mlam tah. Pilat mă ia rao tơngan čô̆, kâo ƀu hmâo tơlơi soh ôh pơdjai mơnuih anai. Mă mơ̆ gih, ñu mă gai tah hĭ Yêsu. Čô̆, ngă bĕ tui gih kiăng. Păng Yêsu pơ̆ng kyâo pơkăl. Anŭn yơh jing ană mơnuih phat đĭ ƀu tơpă ôh. Mơnuih soh jing mơnuih tơpă. Klaih rơngai mơnuih soh jing nao tơlơi djai. Yêsu pơdjai pơala brơi kơ Barabas. Kiăng laĭ pơala brơi kơ abih bang ană mơnuih mơ̆ng lŏn tơnah anai. Barabas jing sa čô mơnuih soh lăp djai. Samơ̆ laih Yêsu ƀu mơ̆ng tơlơi soh jing djai yua. Tơlơi phat đĭ tal dua dơ̆ng. Yôsep jing sa čô mơnuih hiam tơpă, hiam rơkơi. Ayŏng adơi ñu pơiăng mơ̆n. Yua kơ Yôsep lĕ hmâo tơlơi rơpơi, laih tơpă. Ƀing ayŏng adơi ñu anŭn nao wai triu, wai rơmô pơ glai adih. Ñu taih ƀơ̆ng triu, taih ƀơ̆ng rơmô, ƀu tơña ama ñu. Pô Yôsep lĕ ƀuh thâo ƀing ñu nao, ñu nao čuă đơi ñu, ñu ƀu wai triu ôh. Ñu nao čuă ƀing ayŏng ñu wai triu huĭ kơ hiư̆m pă pă. Ñu ƀuh ƀing ayŏng adơi ñu ngă tui anŭn. Ñu glaĭ sang ruai glaĭ ama ñu. Ama ñu dah ƀing ayŏng ñu. Anŭn ñu hil mă Yôsep. Lĕ pơthâo ama ñu. Tơdơi dơ̆ng Yôsep hmâo tơlơi rơpơi. Ñu rơkâo rơpơi hmâo 12 boh pơtŭ. Laih anŭn blan hăng yang hrơi. Pơtŭ kâo dŏ đơ̆ng. Laih anŭn 11 boh pơtŭ kơkuh kơ pơtŭ kâo. Laih anŭn yang hrơi kơkuh mơ̆n, yang blan kơkuh mơ̆n. Ñu blang rơđah rơpơi đôč. Samơ̆ ñu laĭ, tơ anŭn yang hrơi anai jing ama, blan anai jing amĭ, mơi kơkuh kơ ŏng mơ̆n. Ñu hiăp đôč, ƀu hil ôh. Samơ̆ ayŏng adơi pơkŏn hil mă. Ŏng či ngă khua, ŏng ngă pơtao, ƀing gơmơi hlŭn ŏng hă. Djă pioh tơlơi hil mơ̆ng lăm pran jua. Yua kơ tơlơi areh hil. Rơpơi, ai rơpơi yơh hil yơh. Pô tŏ tui dơ̆ng rơpơi amăng 12 čơnăp adai. Arăng kă adai. Ƀing Israel ñu yuă yuă ñu čăp čăp prŏng anŭn ñu dơ̆ng đĭ. Ƀu hmâo buh rơptao. Dơ̆ hrơi ñu ba nao rơmô, nao juă. Ñu prah. Samơ̆ čơnăp adai anŭn Yôsep dơ̆ng, 11 čơnăp adai buh nao, buh nao, buh nao ƀơi anăp anŭn čơnăp adai Yôsep. Ră ruai kơ tơlơi rơpơi đôč. Ŏng či ngă khua, ƀing gơmơi či kơkuh kơ ŏng hă. Hil laih, tui duah kiăng pơdjai. Hmâo sa hrơi anŭn ama ñu laĭ: Ơ Yôsep, ih nao lăng năng ƀing ayŏng adơi ih pơ adih. Ñu dŏ wai triu, hiư̆m pă pă hlâo tơl truh. Djă ba ia, djă ba asơi nao truh pơ adih. Tah biă mă. Truh ƀuh hĭ ƀing ayŏng adơi ñu. Ñu laĭ: Adih, khua ta rai adih, pơtao ta rai adih. Bơ ƀing ta, mă pơdjai ñu. Abih bang ƀing gơ̆p ñu mă pơdjai. Hmâo sa čô djru ñu. Ơi, anăm pơdjai ôh. Ta plĕ mơ̆ng luh adih. Plĕ mơ̆ng luh adih. Mă tơ ao hiam ñu, ba đuaĭ. Ñu hil kơ ama ñu čô ao brung brang hiam. Thêm hĭ, krư̆ ñu amăng luh adih. Laih mă asơi huă ñu ƀơ̆ng. Ao tŏh lĕ abih, dŏ kơsŏng. Laih hmâo sa čô dơ̆ng laĭ, ôh, ta djai adơi ta ƀu hiam ôh. Ta sĭ lĕ ƀing adih wĕ. Ƀing čar Êjip. Sĭ ƀu dih hmâo prăk. Djơ̆ laih, sĭ. Ƀing ñu pô ayŏng ñu anai, tui duah kiăng kơ pơklaih. Mơ̆ng tơngan ƀing adơi ayŏng ñu kiăng djai lui Yôsep. Sĭ hĭ ƀu dih jing hlŭn arăng. Ngă hlŭn arăng Phôtipha, Ơi Adai dŏ mbĭt. Mă bruă, đĭ biă mă. Rŏng hruh la, sĭ mơnia drơi čan hmâo kơmai, plah drơi čăt jing thâo. Sang Phôtipha pơdrŏng. Phôtipha mơak biă mă, brơi Yôsep wai lăng abih bang amăng sang anŏ ñu. Git gai amăng djŏp mơta amăng bruă. Ñu yua trang trại ngă mă kinh tế. Ƀu hmâo tơlơi đing ôh, jao abih. Samơ̆ bơnai Phôtipha anŭn ƀuh Yôsep hiam rơkơi dơ̆ng, rơgơi dơ̆ng. Moih. Moih. Moih hrơi anai, moih hrơi gih, moih hrơi adih. Ƀrư̆ ƀrư̆ nao ngui jĕ hăng Yôsep, plư Yôsep kiăng đih pĭt ñu. Yôsep hơngah. Ñu laĭ kâo hmâo tơlơi dưi, rơkơi ih jao kơ kâo abih bang, samơ̆ ih jing bơnai khua kâo, kâo ƀu dưi tĕk ôh. Ñu huai ôh, ñu laĭ rơkơi kâo kŭt laih. Hmâo ôh, ñu laĭ. Ƀu dưi ngă ôh tơlơi soh anŭn. Nao ƀơi anŭn ƀơi ƀu ƀing hlŭn đuaĭ abih mă bruă laih. Ñu dưi tui Yôsep mŭt amăng phŏng ñu. Djă pơ ao anŭn. Yôsep hơngah. Hiư̆m ƀu tŏh lĕ ao ñu anai. Ao gah glai anai. Ñu djă pơ ao anŭn hil mă. Yua anai plơi pla, Yôsep anai, gŏ kâo anai, kiăng đih kâo anai. Tơ rơkơi ñu laĭ, anai, bằng chứng anai, ao ñu anai. Pơgŏ kiăng đih pĭt kâo. Rơkơi ñu laĭ ngă hră krư̆ amăng sang mơnă. Yôsep tơpă. Samơ̆ nao amăng sang mơnă. Yua kơ pô phat đĭ ƀu tơpă. Ană mơnuih phat đĭ ƀu tơpă ôh. Arăng hŏ. Ƀing ta hŏ. Hmua arăng pơjing hmua ta. Guai arăng pơjing guai ta. Ană mơnuih ƀing ta phat đĭ ƀu tơpă ôh. Ayŏng adơi amai adơi ƀu phat đĭ tơpă ôh. Pơlŏm. Arăng hŏ. Ơi Adai či tuyên djĭ pioh. Ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Sa čô anai hmâo tơlơi ruă. Hmâo sa čô anŭn ñu iâu laĭ: Hơi, ih phaih tơlơi soh bĕ, ih hmâo yơh anai anai sa anŏ ih. Tơdah ih ƀu phaih ôh, tơlơi ruă ih ƀu suaih ôh. Pô ƀu dưi ôh. Dram nam hlom ƀơi ñu anai. Mă sua adơi amai adơi ayŏng. Ƀu brơi ôh. Truh anai dŏ ruă nanao ƀu suaih ôh. Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap pơthâo brơi ƀing ta. Kơ ta či hrăm tŏ tui. Ơi Adai jing pô phat đĭ tơpă. Hrup hăng Hêbrơ, ƀing ta hmâo đŏk laih. Hlak ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, Ơi Adai jing pô phat đĭ tơpă. Ƀu hmâo pô dưi pơdŏp pơgŏm ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Yua anŭn anăm ƀing ta pơjing ôh, pô soh jing hĭ pô djơ̆. Pô wĕ jing pô tơpă. Gơnam arăng jing gơnam ta. Hmua arăng jing hmua ta. Ană mơnuih ƀu thâo ƀuh ôh. Hrơi adih adih, Ơi Adai či phat đĭ. Ih đaŏ tơ mơ̆n. Ƀing ƀu đaŏ, Ơi Adai phat đĭ phara. Ƀing đaŏ, Ơi Adai phat đĭ. Nôê đưm dih, abih bang lŏn tơnah anai soh sat biă mă. Ta hrăm anăm dih. Tơlơi soh prŏng ñu. Hlâo kơ rơnŭk Nôê anai hơdip lu biă mă. 968 thŭn. Tức là 969 năm, 68 năm. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta lu jăk. Samơ̆ ƀrư̆ ƀrư̆ tơlơi soh či lu tui dơ̆ng. Hmâo ƀing mling jang. Hră Adai čih ană Ơi Adai. Ling jang hiam. Ƀuh ană mơnuih ană hiam, ƀuh ƀing đah kơmơi, dra hiam. Mă dŏ tui ñu pô kiăng ruah. Tơkeng rai ană ñu jing mơnuih prŏng kơtang, hơtai, khĭn, sat biă mă. Ñu kiăng ngă kơ ñu ngă, kiăng pơdjai ñu djai, kiăng prai ñu prai. Hrup hăng Nga, hăng Ukraina. Yua ñu pơdrŏng, ñu kơtang, ñu hmâo tơlơi dưi. Ñu kiăng tŭ juă Ukraina jing hlŭn ñu. Anai lĕ mơnuih prŏng kơtang, pơdrŏng tŭ juă ƀing mơnuih ƀun rin. Ơi Adai lăng trŭn, Ơi Adai gum gah Ukraina, ƀu djơ̆ gum gah Nga ôh. Yua anŭn ƀing ta răng Ơi Adai khŏm phat đĭ. Blung hlâo ih dưi, ƀơi anăp Ơi Adai ƀu dưi ôh. Anŭn tŭ, Ơi Adai lăng mơ̆ng lŏn tơnah anai ƀu hmâo hlơi pô hiam dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng sang anŏ Nôê đôč. Ơi Adai ngă pă mơ̆ kiăng klaih mơ̆ng tơlơi phat kơđi anŭn. Ơi Adai Nôê, ih khŏm ngă kơmpăn. Yŏng ñu 150 met. Dơ̆ng ñu 15 met. Đa ñu 30 met. Samơ̆ hră hlâo dih ñu čih. Yŏng ñu 300 met, đa ñu 150 met. Dơ̆ng ñu 30 met. Samơ̆ hră ƀing ñu blang tơlơi Hiệp Định anai dơ̆ng anŭn. Yŏng ñu 150, đa ñu 30. Pap ñu, đa ñu 25, dơ̆ng ñu 15 met. Hmâo klâo tal. Sang anŏ Nôê hăng abih bang hlô mơnơ̆ng Ơi Adai ruah laih. Pioh ling jing jih. Mŭt pioh kơmpăn anŭn klaih. Tơdah Nôê ƀu ngă ôh kơmpăn, ƀu hmâo hlơi dưi pơklaih ñu. Ƀing kơnang čư̆, gao čư̆, kơnang kơ kyâo, gao kyâo. 150 hrơi ia hơjan lip abih bang lŏn tơnah. Ƀu hmâo hlơi pô dưi klaih ôh. Anŭn jing Ơi Adai phat kơđi ană mơnuih ta hăng ia lip. Ơi Adai phat kơđi kơ abih bang mơnuih yua kơ ƀu đaŏ, ƀu gưt, mơñah hơdip tơtăn, Ơi Adai pơrai ñu ia lip. Samơ̆ tŏ tơdơi kơ anŭn dơ̆ng Ơi Adai ƀuăn djă kơnol kol kă hăng Nôê, ƀu hmâo pơrai hăng ia lip tah, hăng war apui. Plơi Sôđôm Gômôrơ. Sôđôm hăng pơ plơi, Gômôrơ hăng pơ plơi, jĕ hơbĭt pơtir, jing plơi Sôđôm Gômôrơ. Ƀing čar Mi ñu laĭ, hơget ñu iâu Los Angeles hă, hơget hơget hơget. Francisco hă, ƀôdah California hă. Ơi mục sư ñu pơtô ñu laĭ, đó là plơi Sôđôm Gômôrơ. Yua anŭn anai čar Mi hrup hăng plơi Sôđôm Gômôrơ, tơlơi soh răm biă mă. Ta ƀu thâo kơdih hơget, Ơi Adai phat kơđi ñu ră anai, jan prŏng ƀu thel sĕp sŏp biă mă ta. Tơlơi soh lu biă mă. Plơi Sôđôm Gômôrơ anai soh lu biă mă, soh mă. Đah rơkơi ngă soh dua đah rơkơi. Đah kơmơi ngă soh đah kơmơi, ngă piu pơdai dua đah kơmơi. Tơma ling jang Ơi Adai nao pơklaih Lot. Nao pơ plơi Sôđôm Gômôrơ anŭn, ƀing ñu ƀuh ling jang dua čô. Ling jang ƀu djơ̆ ngă ling jang čang pơr ôh. Ling jang jing mơnuih. Hiam rơkơi, plơi. Ană ƀing tơdăm ƀuh ñu, ôh, lih, đah rơkơi mŭt mơnai, đuaĭ nao, nao pơ Lot. Lot krưp hơmăng. Hơget gah kiăng, ih brơi dua čô anai. Mơi kiăng ngă tui mơi kiăng. Lot mă ană dra ñu. Hĕ. Brơi dua čô ană dra ñu. Ngă bĕ gih, tui gih kiăng. Ñu mơi ƀu kiăng ôh. Mơi kiăng dua čô tuai adih. Kiăng hip yŏm dua đah rơkơi jing đah rơkơi. Lot krưp hơmăng ñu đuh hơmăng. Ling jang laĭ, ih dŏ kơ rŏng. Ling jang yơr tơngan bom abih mơta ƀing gơñu. Lot hăng ană ñu dua čô, bơnai ñu, bơnai Lot, đuaĭ glaĭ. Ling jang anăm lăng kơ ƀu rŏng ôh, tơdah ih lăng glaĭ anai djai hă wơ̆t. Abih bang ñu biă đuaĭ mơ̆ng plơi Sôđôm Gômôrơ, mă hŏ, tañ hŏ. Ơi Adai brơi apui dưr pơrai. Ƀing ñu đuaĭ, biă ƀing ñu ƀu khĭn lăng tơ ôh. Samơ̆ bơnai Lot ñu hơưi glaĭ mô ñu, hơưi glaĭ kơphê ñu, hơưi glaĭ kơ đang ñu, hmua ñu, triu ñu. Grŏm, grŏm, apui dưr lĕ mơ̆ Ơi Adai dêh klă plơi Sôđôm. Ñu lăng glaĭ anŭn ƀrâo jing hĭ tơmeh hra. Ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ơi Adai ƀu phat kơđi ƀing ta hăng ia apui dưr dơ̆ng tah, pap ñe, hăng ia sĭ dơ̆ng tah, ia lip dơ̆ng tah. Hmâo mơ̆n Ơi Adai pơrai ƀiă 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 đôč, ƀu hmâo lip abih bang ôh. Samơ̆ apui kơdir. Tơdah ƀing ta đaŏ mơ̆n, dŏ hơdip hrup hăng plơi Sôđôm Gômôrơ. Ơi Adai tơpă biă mă, phat kơđi tơpă. Lot Bơnai Lot, ană ñu dua čô, huĭ pŭ Ơi Adai, ană tâo ñu, pô khăp kơ ană bă ñu, ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ƀu hmâo huĭ pŭ ôh. Ơi Adai pơrai abih. Hlăk ñu kiăng pơrai anŭn, Ơi Adai pơrai, Abraham pap kơ Lot. Ñu laĭ, ơ, ñu ih pơrai ƀơi anŭn plơi Sôđôm Gômôrơ. Hiư̆m ngă, tơdah 50 čô ƀing đaŏ ih pơrai abih, hmâo kơ pơrai ôh. Ĕp jŭ 50. 40 hmâo, hmâo. 30 čô hmâo. 20 čô, tơdah hmâo 20 čô amăng plơi Sôđôm Gômôrơ đaŏ Ơi Adai, huĭ pŭ Ơi Adai, Ơi Adai ƀu pơrai abih ôh. Ơi Adai ƀu pơrai ôh. Ƀu hmâo. 15 ƀu hmâo čô mơ̆n. 10 čô ƀu hmâo mơ̆n. Kơnơ̆ng kơ bơnai Lot, Lot, ană ñu dua čô, pă čô đôč. Cuối cùng pă Ơi Adai pơrai abih. Ƀing ta arăng tơ hơdip mơnah anai. Anăm hơdip tui pô ta kiăng ôh. Ơi Adai či pơđĭ ƀing ta hăng nao apui pơ anăp adih. Ơi Adai tơpă. Lot dŏ hrŏm plơi Sôđôm Gômôrơ, Ơi Adai khŏm pơklaih Lot. Ơi Adai ƀu pơrai Lot ôh. Abih mơ̆ng lŏn tơnah anai răm rai abih. Kơnơ̆ng kơ sapăn čô sang anŏ Nôê. Ơi Adai ƀu pơrai ôh, kơnơ̆ng kơ pơklaih brơi sang anŏ ñu đôč. Ƀing plơi pla ta. Sang anŏ kơnung djuai ƀing ta. Ta sem glaĭ hiư̆m pă. Đaŏ abih laih kah. Klaih laih kah. Ơi Adai phat đĭ tơpă. Môis, sa čô mơnuih Ơi Adai yua, git gai ană Israel tơbiă mơ̆ng čar Êjip nao čar Kanaan. Plah wah krah lan đôč. Ơi Adai laĭ: Ơ Môis, tơdah ană plơi pla kiăng ia, ih ƀuh boh tâo đuaĭ tui ta anai, tơl bol, tơl bol, ih kơnơ̆ng črâo đôč hă. Ia tơbiă yơh. Yua kơ ană plơi pla thắc mắc lu đơi ur krao. Hră Ơi Adai čih anŭn Môis laĭ gir eng biă mă hăng Israel. Israel sat mă brŏk jŏk kĕt keng. Pơtao, biă ia wơ̆t, črâo đôč, hăng gai jơna đôč, ia biă. Ih kiăng ih, kiăng mơnuih, ih kiăng boh pơnao, kiăng gĕt thoải mái. Boh tâo đuaĭ tui, tơl bul, tơl bul đuaĭ hơbĭt ƀing ñu. Mơ̆ sa hrơi ñu mơnai mơnai, ñu mă gai măt taih, păp. Ƀu biă ia, păp, klâo anŭn kah biă ia. Ơi Adai hil. Ơi Adai pơkă Môis ƀu dưi ƀuh čar Kanaan ôh. Lăng mơta hơdơr, ơ dih ih, čar Kanaan ih. Kơdih anai Ơi Adai laĭ, ih ƀuh laih anŭn. Ih ƀu truh mơ̆n ôh, yua kơ ih ngă bơrơngot kơ kâo. Ơi Adai kiăng črâo đôč, samơ̆ ñu taih. Ơi Adai rơngot. Tơlơi soh anŭn ñu tha ka tha đơi ôh. Dŏ ñrăng, dŏ kơjăp drơi jăn hră Ơi Adai pơčih, dŏ khue đôč, samơ̆ Ơi Adai brơi ñu djai. Tŏ tui Yôsuê, tŏ tui ñu git gai ană Israel. Ñu djai nao plơi hiam. Ñu nao hơbĭt Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ñu djai yua kơ ñu wơr apui ôh. Yua kơ ñu kơnơ̆ng kơ ngă bơrơngot Ơi Adai, tơlơi sem mơyang Ơi Adai ƀiă đôč. Ñu črâo lĕ tơlơi mơyang Ơi Adai kơtang hloh, ñu taih lĕ tơlơi mơyang Ơi Adai ƀiă. Ngă brơi rơngot Ơi Adai. Ƀing ta arăng lu bruă hiam. Sa bruă hiam. Ƀing ta arăng mơ̆ wĕ. Pô Pơtô, črăn 12, lăn 14. Drơi jăn ta ruă duăm, ƀing ta djai. Samơ̆ bơngăt ƀing ta ƀu djai ôh. Ih đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ. Bơngăt ƀu thâo djai ôh, bơngăt tơdip nanao. Yua anŭn yơh hlơi pô ñu ka đaŏ Ơi Adai ôh, mơ̆ng đưm dih, amĭ ama ơi yă đưm dih, arăng ka pơtô Yêsu, Yêsu kơ ñu ôh. Ơi Adai phat đĭ tơpă. Yuan iâu tòa án lương tâm. Sem lăng amăng rĭm čô ƀing ană Jrai ƀôdah ană Mi Prăng. Ơi Adai pioh pluh tơlơi juăt ñu amăng kơnuih ană mơnuih ta. 10 điều răn, pioh laih amăng ană mơnuih ta. Hlơi pô ñu ƀu hmâo ngă soh ôh, ñu anŭn ka đaŏ Yêsu ôh, ñu djai, ñu dưi klaih mơ̆n, Ơi Adai phat đĭ ñu hăng tơlơi tơpă, ñu yua tòa án lương tâm. Ơi Adai phat đĭ. Pô anai ka hmư̆ pơtô blang ôh. Ñu ngă yang čư̆, yang ia, yang sang, yang rông tơmăn, yua ñu ƀu thâo mlŭk mgu. Samơ̆ tơlơi soh amăng 10 tơlơi juăt anŭn ñu huăi hmâo tơlơi soh ôh. Ñu tơpă thâo khăp thâo pap, hơget. Ơi Adai dưi pơklaih ñu nao plei hiam mơ̆n. Ơi Adai ƀu hmâo phat đĭ tơ ană mơnuih tơ. Bơ ƀing hmư̆ laih Ơi Adai Yêsu, samơ̆ ƀu kiăng đaŏ ôh. Ƀu hmâo tơlơi pap brơi dơ̆ng ôh. Bơ kơ ƀing đaŏ kơ Ơi Adai djai laih, Ơi Adai brơi bơngăt ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng drơi jăn, nao pơ anih Ơi Adai pơčah laih. Bơ ƀing ka đaŏ ôh lĕ, bơngăt ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng drơi jăn ñu či nao anih pioh brơi kơ tơlơi phat đĭ. Tơlơi phat đĭ, ƀing ta hmâo sa. Phat đĭ hlơi? Phat đĭ kơ ƀing mơnuih ka đaŏ, hăng phat đĭ kơ ƀing mơnuih đaŏ laih. Bruă Mơnuă, črăn 17, lăm 30, lăm 29 ta đŏk laih tơlơi. Ơi Adai phat đĭ. Abih bang bruă ƀing ta ngă rơgao laih. Amăng hră Pơrơđah črăn 20, lăn 11 truh 15. Hră Pơrơđah črăn 20, 15 hăng 11 truh 15. Kâo đŏk ƀing ta hmư̆. Kâo kiaŏ tui hră ơi Long. Ơi Adai phat đĭ ƀing ƀu đaŏ. Kâo ñu anai. Giŏng anŭn kâo ƀuh sa boh grê pơtao kŏ prŏng, laih anŭn sa čô dŏ ƀơi anŭn. Tơnah laih anŭn dai đuaĭ thĕng hĭ yơh ƀơi anăp ñu. Ƀu hmâo ƀuh dơ̆ng tah. Laih anŭn kâo ƀuh ƀing djai wơ̆t prŏng wơ̆t anet, ƀing dŏ ƀơi anăp grê pơtao. Lu hơdrôm hră pŏk laih, laih anŭn sa sŏp sa hơdrôm hră pơkŏn dơ̆ng. Hơdrôm hră tơlơi hơdip pŏk laih mơ̆n, Ơi Adai phat đĭ kơ ƀing djai tui hăng bruă gơñu hmâo ngă kar hăng khul hơdrôm hră anŭn hmâo čih pioh. Ia rơsĭ pơglaĭ ƀing djai amăng ñu. Tơlơi djai laih anŭn plơi atâo ƀing mơnuih djai Hades pơglaĭ kơ ƀing mơnuih gơñu hmâo mă. Ơi Adai či phat đĭ abih bang gơñu tui hăng bruă gơñu hmâo ngă. Djai mơ̆ng ia rơsĭ, či brơi ñu hơdip glaĭ. Glaĭ pơ nao anih grê phat đĭ. Djai amăng tơ, djai amăng ia, djai amăng čroh hnoh, djai hiư̆m pă, nao pơ anih phat đĭ adih. Ơi Adai phat đĭ abih bang gơñu tui hăng bruă gơñu hmâo ngă. Giŏng anŭn Ơi Adai glŏm tơlơi djai laih anŭn plơi atâo ƀing mơnuih djai Hades amăng dơnao apui, dơnao apui jing tơlơi djai tal dua yơh. Hlơi pô anăn ñu ƀu hmâo čih amăng hơdrôm hră tơlơi, Ơi Adai glŏm lui ñu amăng dơnao apui yơh. Anai yơh Ơi Adai phat đĭ kơ ƀing mơnuih ka đaŏ. Ană ta, rơkơi ta, bơnai ta, amĭ ama phung wang ka đaŏ, brơi kơ nao bĕ. Đŏk brơi ñu hră anai. Kiăng ñu thâo. Huăi kiăng pơtô ôh, đŏk brơi ñu hmư̆ anai. Ñu đaŏ lĕ, ñu klaih, ñu ƀu đaŏ, ñu nao wơ̆t apui, ñu ƀu ƀuh ta tah. Črăn 21 lăn 8. Ơi Adai phat đĭ kơ ƀing đaŏ. Hră Pơrơđah črăn 21 lăn 8. ƀing đaŏ. Samơ̆ ƀing mơnuih lil, ƀing ƀu tŏng ten ôh amăng tơlơi đaŏ, ƀing soh sat, ƀing pơdjai mơnuih, ñĕt ƀing pơdjai ană amăng hlung. Ƀing kiăng pơdrŏng, kiăng ană ƀiă anai. Ƀing djai ană mơnuih, laih anŭn ƀing ngă piu, ƀing ngă pơjâo. Lu biă mă, kơ arăng laĭ, sapăn boh sang anŏ plei Breng Ba. Nao pơjâo, nao djă ngă yang gang deng. Arăng mă bĕ. Ăt plei Blang Dua, ăt hmâo dua klâo čô mơ̆n ƀing đaŏ. Ƀing kơkuh kơ rup, abih bang ƀing pơhiăp ƀlŏr, gơñu či dŏ amăng dơnao apui hmâo boh pơtâo sum kơñĭ dŏ ƀơ̆ng, anai jing tơlơi djai tal dua yơh. Anai Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing đaŏ. Samơ̆ ƀu hmâo tŏng ten ôh amăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng amăng hră Pơđah mơ̆n, črăn 21, lăn 1 truh lăn 8. Hră Pơđah, črăn 21, lăn 1 truh lăn 8. Giŏng anŭn kâo ƀuh adai phrâo, laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Adai hlâo adih, laih anŭn lŏn tơnah phrâo anŭn rơngiă thĕng hĭ yơh. Laih anŭn lŏn kŏn thâo ƀuh ia rơsĭ lơi. Laih anŭn kâo ƀuh plơi hiam klă, plơi Yêrusalem phrâo mơ̆ng Ơi Adai hăng adai adih trŭn rai pơhrôp rơmet kơ hiam kar hăng sa čô dra phrâo dŏ rơkơi, phrâo dŏ rơkơi rơmet pơkra nao bưp rơkơi ñu. Hmâo sa hrơi lŏn tơnah anai thĕng ƀu ƀuh tah, yang hrơi yang blan ƀu ƀuh tah, ia rơsĭ ƀu ƀuh tah. Ơi Adai brơi lŏn phrâo, tơnah phrâo, hmâo plơi Yêrusalem phrâo. Anai yơh Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing đaŏ. Hlơi pô tŏng ten, nao pơ lŏn phrâo anŭn. Hlơi ƀu tŏng ten ôh, thâo ƀuh lŏn phrâo tah. Ƀing dra prăp met drơi jăn ñu kiăng bưp rơkơi ñu. Ƀing ta prăp met jing dra, Yêsu jing rơkơi. Hmâo sa hrơi Yêsu trŭn rai, ƀing ta či nao bưp ñu. Hlơi ƀu hmâo prăp met ôh, hrup hăng 10 čô dra. Rơma čô dra rơgơi, rơma čô dra mơnŭk. Dra rơgơi anŭn prăp met ia jâo, tôm djŏp. Kiăng laĭ prăp met lir pơgŏp hăng Ơi Adai hmâo yăm hiam, dŏ hơbĭt ñu. Pô rơma čô dra mơnŭk anŭn, hmâo apui đen, ƀu hmâo ia jâo ôh. Đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo yăm hiam ôh. Đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo Yêsu ôh. Ñu anŭn ƀu dưi bưp tơlơi pơdŏ kơ bơnai ôh, hrơi Yêsu trŭn rai. Kâo hmư̆ sa asăp kơnuih mơ̆ng adai, adai hiăp pơtao. Ră anai sang Ơi Adai dŏ tŏng krah ană mơnuih. Ơi Adai či dŏ tŏng krah gơñu, laih anŭn gơñu jing ană plơi pla Ñu. Ơi Adai pô či dŏ hrŏm gơñu, laih anŭn jing Ơi Adai gơñu. Anai yơh Ơi Adai phat kơđi tơpă. Kơ hlơi pô đaŏ tŏng ten ñu, Ơi Adai dŏ hrŏm ñu, Ơi Adai jing Ơi Adai kơ ñu, ƀing ta jing ană plơi pla ñu. Ơi Adai pô phat kơđi tơpă. Ñu či sut lui hĭ ia mơta gơñu, ƀu hmâo dơ̆ng tah tơlơi djai, tơlơi hơning rơngot, tơlơi čŏk hia, tơlơi ruă nuă, yua kơ abih bang khul sô hơđăp či rơngiao hĭ ngă hĭ yơh. Ƀơi anăp anih ta nao plơi hiam, ƀu hmâo tơlơi čŏk hia rơngot hơning dơ̆ng tah. Giŏng anŭn pô dŏ ƀơi grê anŭn laĭ: Anai nê, kâo či ngă brơi abih bang mơnơ̆ng jing phrâo yơh. Laih anŭn ñu laĭ kơ kâo mơ̆n: Čih pioh tơlơi anai bĕ, yua kơ tơlơi anai jing sĭt, laih anŭn ƀing gih dưi đaŏ yơh. Laih anŭn ñu laĭ: Giŏng laih yơh, kâo jing Alpha Ômêga, jing pô blung hlâo laih pô đŭt đơi. Kơ hlơi pô mơhao, kâo či brơi kơ ñu mơñum ia tơlơi hơdip mơ̆ng hlâo ia hơdip. Hlơi pô kiăng tơlơi đaŏ, hlơi pô kiăng pơklaih, hlơi kiăng hơdip hlŏng lar, mơhao kơ Ơi Adai, rai jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ơi Adai pha brơi ñu hlâo ia hơdip. Kơ hlơi pô dưi hloh, Kâo či brơi ñu jing ană Kâo, laih anŭn Kâo jing Ơi Adai kơ ñu. Anai yơh Ơi Adai či pha brơi tơlơi phat kơđi tơpă kơ hlơi pô ƀing đaŏ hăng ƀing ka đaŏ, đaŏ tŭ. Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing đaŏ. Hră Pơđah črăn 22, lan 12. Yang Yêsu laĭ: Hmư̆ bĕ, Kâo či rai tañ yơh, Kâo či djă ba mơnơ̆ng bơni bĭt hăng Kâo, laih anŭn pha brơi kơ rĭm čô tui hăng bruă ñu hmâo ngă. Kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t. Yang Yêsu laĭ: Hmư̆ bĕ, Kâo či rai tañ yơh, Kâo či djă ba mơnơ̆ng bơni bĭt hăng Kâo, laih anŭn pha brơi kơ rĭm čô tui hăng bruă ñu hmâo ngă. Ƀing đah kơmơi tha rơma, kih sang, rơmet sang jơnum mơta. Ƀing anŭn hmâo tơlơi bơni pri tong ten. Anăm mĭn ôh mục sư, pô pơtô, khua pơtô, tha sang yang či hmâo tơlơi bơni lu hmâo. Hlơi pô tong ten. Ƀing đah kơmơi kih sang tong ten biă mă, ƀiă goh kơ ƀăt mơguah anai. Hiam biă mă. Bơni kơ ƀing đah kơmơi. Samơ̆ ta pap mơ̆n gah rơngiao anai, tơm brơi kih met ƀiă laih. Mlam jan dơ̆ng, hla kơyâo ruh dơ̆ng. Ƀu djơ̆ soh ƀing kih met ta. Kâo kiăng biă mă, ƀing ta pla kơyâo, hmâo hla kơyâo ruh ôh. Pap ƀing đah kơmơi kih nao. Kih giŏng anai kơ ñu ruh yơh. Eng lĕ sang Adai plơi Breng ƀu thâo vệ sinh, ƀu thâo met ƀu djơ̆ ôh. Yua ta pla kơyâo ruh. Čang rơmang ƀing tơlơi mĭn rơgơi ƀing tha sang yang. Trĕ phŭn kơyâo anai ngă grê. Pla kơyâo pơkŏn hmâo ruh mơtah. Ngă brơi sang Adai ta rơgeh gong. Hlơi pô tong ten mơ̆ng bruă anet. Tong ten bruă Ơi Adai či brơi tơlơi bơni, bơni kơ rĭm čô ƀing ta. Hlơi pô tha sang yang, tong ten. Hlơi pô đah kơmơi, pô rơkơi, hlơi ai, hlơi krah čơđai. Hlơi pô jing ƀing đaŏ, tong ten. Ơi Adai phat kơđi tơpă, ñu brơi tơlơi bơni rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ hlơi ƀu tong ten ôh, ƀing ta či rơngot hning. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi soh, kơhma̱l bĕ. Yua kơ Yêsu, Ơi Adai, ƀu djơ̆ hrup hăng rup Phật ôh. Hmâo mơta ƀu thâo ƀuh, hmâo tơngia ƀu thâo hmư̆, hmâo bah ƀu thâo pơhiăp, hmâo tơngan ƀu thâo mă, hmâo tơkai ƀu thâo bat. Samơ̆ Ơi Adai mơta ƀuh, abih bang bruă ta ngă hơgŏm, Ơi Adai thâo abih. Kơhma̱l tơlơi soh bĕ. Kiăng tŭ mă tơlơi bơni. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta phaih tơlơi soh ta pô ră anai. Kiăng kơ klaih Ơi Adai iâu đĭ. Krŏk rơ̆ng ƀing ta amăng hră 1 Kôrintô črăn 11 mơ̆ng lan 28. Tui anŭn brơi rĭm čô kơsem lăng pran jua ñu hlâo. Anŭn yơh kơ ñu dưi ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih mơñum kơčŏk. Yua kơ tơdah hlơi pô ƀơ̆ng laih mơñum ƀu thâo krăn drơi jăn Khua Yang, ñu anŭn tơlơi kar hăng ƀơ̆ng mơñum tơlơi phat kơđi kơ ñu pô. Ih rai ƀơ̆ng gŏm ten anai, ih ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai sĭt ôh, ih ƀu hmâo hiam hiam dŏ pran jua ôh, ih ƀơ̆ng gŏm ten Ơi Adai phat kơđi. Hiam hloh, ƀing ka tŭ tem dơ̆ng mơ̆n, ka ƀơ̆ng gŏm ten ôh. Ñu plai biă ih ƀơ̆ng ten lĕ, samơ̆ ih dŏ hơdip hrup mơnuih ka đaŏ, Ơi Adai phat kơđi. Yua kơ tơlơi anŭn lu amăng ƀing gih ruă duăm, du laih anŭn djai mơ̆n. Tơdah ƀing gih thâo kơsem lăng ƀing ta pô hlâo, ƀing ta ƀu truh tơlơi Ơi Adai phat kơđi ôh. Samơ̆ Khua Yang či phat kơđi, laih anŭn phat ƀing ta kiăng kơ ƀing ta či klaih hrơi ñu đĭ lŏn tơnah anai. Hlơi pô phat kơđi ñu ră anai, kâo ngă soh anai soh adih ñu kơhma̱l, Ơi Adai ƀu phat kơđi tah tui adih. Samơ̆ hlơi ƀu phat kơđi ôh ñu ră anai, Ơi Adai phat kơđi ñu, brơi ñu ruă, brơi ñu duăm, brơi ñu djai, Ơi Adai ƀu phat kơđi tah tui adih, yua Ơi Adai phat kơđi tah. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi soh, ƀu hmâo djơ̆ duăm hmâo duăm ruă ôh. Răng mă bĕ, Ơi Adai phat kơđi tui adih. Rĭm čô ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist, Ih jing Ơi Adai pô phat kơđi tơpă. Ană mơnuih phat kơđi hlĕng ƀlŏr. Pô djơ̆ jing pô soh, pô soh jing pô tơpă. Samơ̆ anăp Ih, ơ Khua Yang, Ih pơrơđah abih bang rĭm čô gơmơi. Ƀu hmâo tơlơi hơgŏm, ƀu hmâo hlơi pô thâo pơdŏp ôh. Pơrơđah abih bang, yua anŭn Ih djru kâo, ơ Khua Yang, pơklaih kâo mơ̆ng tơlơi phat kơđi hrơi adai adih. Kơnang Yang Hiam Ih dŏ ƀĭt kâo, kơnang Yang Hiam Ih tăt gai, kơnang Yang Hiam Ih wai lăng kâo, djru kâo đa. Ơ Ama hơi, kâo jing sa čô mơnuih soh. Ƀu năng lăp ôh anăp Ih, lăp Hăng tơlơi khăp pap, tơlơi dưi mơyang Ơi Adai adih, lăng trŭn ƀuh abih bang ană mơnuih gơmơi. Hlơi pô ngă hiam, hlơi pô mĭn hiam, hlơi pô hiăp hiam, hlơi ngă hiam, Ih thâo abih laih. Ih či brơi pri bơni tui hăng bruă gơmơi ngă. Hlơi ngă ƀu djơ̆, hlơi pơmĭn ƀu djơ̆, hlơi pơhiăp ƀu djơ̆, hlơi ngă ƀu djơ̆, Ih thâo abih yơh, Ih či phat kơđi rĭm čô gơmơi. Rơkâo tơlơi mơyang Ama, Ană, Hiam dŏ hrŏm hăng kâo laih rĭm čô ƀing gơmơi. Kiăng kơ gơmơi ƀu lê̆ ôh amăng plư yang sat. Dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai, tơlơi khĕnh đet, tơlơi areh hil. Kar hăng ƀing Israel areh hil kơ Yêsu. Yêsu ƀu hmâo ngă tơlơi soh ôh. Samơ̆ pơiăng mơ̆n yua kơ Yêsu hmâo tơlơi dưi mơyang. Hloh kơ ƀing Pharisi, Sadusi ƀing nai pơtô tơlơi juăt. Hơget Yêsu pơtô blang tơpă, ñu laĭ ƀu sĭt ôh. Ƀlŏr. Samơ̆ ƀing gơñu jing ƀlŏr, ñu laĭ ñu tơpă. Samơ̆ ih pô phat kơđi tơpă, pơdah brơi Yêsu Krist djai hơdip glaĭ dơ̆ng pơdah brơi ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ ih djai yua kơ kâo, yua kơ abih bang mơnuih. Glăm tŭ tơlơi soh amăng ƀar ƀaih hăng abih bang mơnuih. Bơni ih mơ̆n. Ơ Khua Yang, pơ anăp anai, abih bang mơnuih ka đaŏ, ih či phat kơđi ñu phara. Bơ ƀing đaŏ, ih khŏm phat kơđi ñu mơ̆n. Tui hăng bruă gơmơi ngă, hmâo prĭ bơni, ƀôdah ƀuah pơkra. Ơ Khua Yang Yêsu, djru brơi ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ laih. Kiăng gơmơi thâo răng dưi hăng tơlơi plư pleč, dưi hăng dram gơnam, dưi hăng tơlơi kiăng mơnuih. Hmâo Yôsep, ñu tơpă hiam, samơ̆ hmâo mơ̆ng ayŏng adơi ñu reh, iăng mơ̆n, ba ñu jing hlŭn. Bơnai Phôtipha, sat ƀai biă mă, Yôsep tơpă, ba krư̆ sang mơnă. Anŭn yơh tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi. Pô tơpă nao sang mơnă, pô soh rơngai. Samơ̆ Ơi Adai pô phat tơpă, phat kơđi. Rơkâo Ih djru kâo hăng rĭm čô gơmơi, brơi gơmơi thâo čang răng. Gơmơi dŏ hơdip tơnah anai. Dôm tơlơi soh ơi yă đưm truh kơ hrơi gơmơi đaŏ. Ih ƀu ten pioh ôh, lĕ lơ̆m sut lĕ abih yơh. Samơ̆ mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ, thâo tơlơi hiam, thâo tơlơi djơ̆, thâo tơlơi tơpă, samơ̆ pơprŏng hơdip tui lŏn tơnah. Ơ Ama, Ih trŭn rai, Ih phat kơđi tơpă. Rĭm čô bruă gơmơi ngă. Abih bang khŏm găn rai djai. Khŏm nao anih phat kơđi. Ih djru bĕ ƀing gơmơi. Dŏ ƀĭt gơmơi. Kiăng gơmơi dưi hăng tơlơi lông lăng, dưi hăng tơlơi plư, tơlơi soh sat tơnah anai. Rơkâo Ih tuh hiam rĭm čô ƀing đaŏ tong ten. Gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ ber, jao lĕ pô lăng. Ta bơni Ơi Adai, mông anai ta tŏ tui hơdră tal dua, amăng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Mrô 270 ƀing ta adoh. Kâo phŭ ƀing djru đaŏ ƀing ta hlăk mrô 270. Adoh abih jơlan. Ơi Adai ngă phet ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Rơkâo kơ tha sang rai djru bruă. Kơ ƀing ta amăng hră 1 Kôrintô, ñu hmâo čih. Yua kơ kâo hmâo pơtô kơ ƀing gih, jing tơlơi kâo hmâo tŭ mơ̆ng Khua Yang mlam arăng brơi Khua Yang Yêsu. Ñu mă ƀañ pŭng, laih anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai wơ̆k hĭ laih anŭn laĭ: Anai nê drơi jăn kâo hmâo pơčah laih yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, ñu mă kơčŏk laih anŭn laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kâo. Ƀing ta bĭt ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi bơni kơ Ih lu biă mă. Tơdah Ih ƀu trŭn rai djai ƀơi kơyâo bơrơkal ôh, gơmơi ƀu thâo ôh Ih. Bơni kơ Ih hmâo pha brơi tơlơi dưi mơyang djai hơdip glaĭ. Đĭ glaĭ pơ adai adih laih. Tơlơi anŭn hmâo tơlơi ang yang Ih kơtang biă mă. Ƀing đaŏ hlâo adih, ñu hmâo mă tŭ tơlơi pơklaih ră ruai truh pơ gơmơi ră anai. Gơmơi hmâo mă tŭ laih kơ tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng hiam hiam Ih pô pha brơi. Ră anai ơ Khua Yang, gơmơi kiăng hơdơr glaĭ kơ tơlơi tuh drah čah asar djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ abih bang mơnuih, yua kơ kâo. Rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi đa bĕ, gơmơi ăt ngă bơrơngot kơ Ih đôč. Tơlơi hiăp gơmơi ka hiam, tơlơi pơmĭn ka djơ̆, bruă gơmơi ka geh. Tơlơi bơrơngot Ih đôč, ơ Khua Yang pap brơi đa. Kơnang drah Yêsu lŏm lui hĭ tơlơi soh gơmơi. Yua kơ rĭm čô gơmơi hmâo iâu laĭ laih, phaih laih tơlơi soh gơmơi. Ih či phat đĭ tui bruă gơmơi ngă. Ih pap brơi bĕ, rĭm čô gơmơi dưi ƀơ̆ng gŏm ten. Ƀu djơ̆ yua kơ năng lăp ôh, yua tơlơi pap. Rơkâo Ih tuh hlŭn hiam kơ hlơi pô hmâo đaŏ laih, kơhma̱l laih tơlơi soh. Laih anŭn Ih ƀu či phat đĭ tah. Kơ ñu ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, jing ƀơ̆ng laih drơi jăn Ih. Ñu mơñum ia amăng čŏk anai, jing mơñum laih drah Ih. Ih hrih pơjing ƀañ pŭng jing drơi jăn, Ih hrih ia jing drah Ih. Gơmơi ƀơ̆ng mơñum lik lir hơbĭt Ih jing sa. Kâo rơkâo tơlơi dưi Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam, dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi dưi nao hăng măt tơman, dưi nao hăng tơlơi soh, dưi nao hăng yang sat. Kiăng rĭm čô gơmơi khĭn pơhaih anăn Ih kơ phung wa kơnung djuai gơmơi. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ta pŏk tơlơi adoh mrô 51. Mrô 51. Mơ̆ng đang kyâo Gêtsêmanê, ayŏng ta ngăn Yêsu. Iâu ñu arăng hloh hăng tơpă. Tơlơi klih tơdra Yêsu djai kiăng brơi tơlơi hơdip kơ ta. Jơlan Gôlgôtha tơnap tap. Ñu jing phŭn ƀing tơlơi hiam ta. Ră anai mơak mă kơ hăng drah Yêsu ñu bơnai. Anăn Khua soi ñu jing kơ ñu kar hăng lĕ hăng krah. Ñu jing phŭn ƀing tơlơi Tui anŭn ta thâo yơh Yêsu djai yua kơ ta. Ta dŏ plơi Krist ƀing anăn ñu ƀôn ƀai anăp ñu hăng Ta dŏ tŏ tui mrô 52. Tơña hmâo mơ̆n hlơi pô ka mă ôh yua tơngan glông, kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kâo mơta dŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ pŭng ñu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tui anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo ƀing ta ƀơ̆ng. Rơkâo abih bang ta dŏ be̱r. Ta adoh mrô 100. 100. anăp gơ̆ kơ Yêsu. Ta adoh tŏ tui mrô 102. 102. 102. Ană hmâo mơ̆n hlơi pô ka mă ôh, yua rơngan glông kiăng hmâo mơnuih ba nao. Tôm kơ hơi. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo tuh brơi ƀing gih, ngă tui anai ƀing kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ ta gưt asăp. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ƀing ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih tơm đưm đă ră hlâo, truh pơ adih nanao. Amen. Rơkâo abih bang ta tơber. Ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê, grê ƀing ta. Hmâo tơlơi pơtă nao tŭt, tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, laih mơñum kơčŏk anai, brơi ƀing gih nao ră ruai tơlơi pơhiam. Rơkâo kơ rĭm čô ƀing ta amăng plei Breng sa dua klâo, ƀing ta nao gơ̆ng jơlan ră ruai tơlơi pơhiam kơ abih bang tring tăng ta. Kâo rơkâo kơ pơthâo brơi yua kơ ƀing plei Breng klâo rai pơ ta ƀơ̆ng gŏm ten ƀiă đôč. Kâo kiăng thâo mơ̆n, anăp dih. Nao ƀơ̆ng gŏm ten brơi ƀing ƀu hmâo rai pơ anai ôh. Đa tha rơma, đa ƀu hmâo xe ôh. Rơkâo kơ Breng Ba tơgŭ kiăng thâo krăn dŭm čô ƀing rai pơ anai. Tơgŭ Breng Ba. Rơkâo Breng Ba đah kơi đah kơmơi tơgŭ ƀing anai kơ thâo krăn. Bơni abih bang, tơber. Yua kơ tơdah hrơi anai lu biă mơ̆ng hlâo dih anŭn sĕt đôč. Yua kơ hmâo ƀing ñu rai pơ anai. Đa rơma čô pơ sang anŏ, boh xe đôč. Đa ñu dua čô ñu hmâo, anŭn lu hloh ƀu hmâo. Hlâo dih yua xe công nông čơ, samơ̆ mông ƀu hmâo. Anai ƀu hmâo tŭm, anai dŏ 60% đôč. Dŏ ƀơ̆ng phần trăm dơ̆ng. Čang rơmang pơ anăp dih hmâo tơlơi ngă ƀơ̆ng gŏm ten brơi kơ ƀing ƀu hmâo rai. Čang rơmang kơ Ơi Adai dŏ bĭt mă pơ anăp dih. Anai kâo jao lĕ pô lăng. Ta bơni Ơi Adai, tơdră tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Tŭ anai ñu abih, dŏ tui hơdră năl tuč kơ tơlơi ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, hmư̆ mơ̆ng bah ding kơna Ơi Adai hmâo pơhiăp. Laih ƀing ta mă ƀañ tơpŭng čŏk, ƀing ta khŏm ră ruai anăn Khua Yang tal ñu rai dơ̆ng. Rơkâo kơ ƀing tơpul đuaĭ hyu đĭ rai mă tơlơi gơnam sang Ơi Adai kiăng kơ djru hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ta pơhaih tơlơi phrâo hiam. Ta sang Ơi Adai ƀing ta adoh mrô 212. Mrô 212. Ta hmâo tơlơi kiăng ră ruai kơ ƀing nong djuai, či pơwir ñu kơ anŭn tơlơi pap. Ră ruai tơlơi sĭt nik hăng tơlơi pap, ră ruai tơlơi lŏm wa tơlơi ngă. Ră ruai tơlơi lŏm wa tơlơi ngă. Tơlơi anŭn jing seng pring, seng pring plih jing yang hrơi tơm. Dêh čar tơm trĕ jing trŭn pơlŏn anai, dêh čar tơm tơlơi pap tơlơi ngă. Ta hmâo sa tơlơi kơnong kơ ƀing nong djuai, či pơwir kơ ñu pơ Khua Yang. Tơlơi tŭ hmâo tơlơi mơyang tŭ tơlơi sat, ƀôdah kơ hăng pap ƀing yang. Dah kơ hăng ƀing pap ƀing yang. Hmâo jing plih jing seng pring, seng pring plih jing yang hrơi tơm. Dêh čar tơm trĕ jing trŭn pơlŏn anai, dêh čar tơm tơlơi pap tơlơi ngă. Ta hmâo sa tơlơi kiăng pap kơ ƀing nong djuai, laĭ ta yang wai lăng hăng pơdĭp. Iâu rai ta yua ƀu klaih ta, ƀôdah sĭt Ơi Adai tơlơi khăp. Ƀôdah sĭt Ơi Adai tơlơi khăp. Anŭn tơlơi hmâo jing plih jing seng pring, seng pring plih jing yang hrơi tơm. Dêh čar tơm trĕ jing trŭn pơlŏn anai, dêh čar tơm tơlơi khăp tơlơi ngă. Ta hmâo pơklaih kiăng kơ ƀing nong djuai, ƀu či trŭn rai amăng tơlơi ang yang. Brơi hĭ tơlơi anăm hmâo tơlơi rơngot ƀing Ơi Adai bĕ Khua Yang. Ơi Adai bĕ Khua Yang. Anŭn tơlơi hmâo Sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng rơkâo kơ Ama Têñ đĭ rai iâu laĭ pơyơr gơnam. Haleluya, haleluya, bơni hơơč Ơi Adai, Khua Yang, jing Yang abih bang yang, Pơtao abih bang pơtao. Tơlơi khăp pap Ih prŏng prin biă mă, Ih pha brơi kơ rĭm čô ană bă Ih hmâo hơdră tơlơi jơnum hmư̆ amăng boh pơhiăp Ih mơguah, ơ Khua Yang, truh ră anai. Ama ơi, kơ̆ng kơi dơ̆ng mơ̆n, Ih pha brơi amăng tơ̆ng krah ană bă Ih. Ơ Khua Yang, kiăng hmâo pơyơr đĭ pran jua, ơ Ama. Abih bang amăng mơguah anai gơmơi mă amăng gơnam, kiăng kơ nao ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Abih bang, ơ Khua Yang, Ih yua amăng kơ ană bă Ih hmâo gơnam kiăng kơ pơyơr đĭ, ơ Khua Yang, mă bruă Ih hăng abih pran jua. Samơ̆ ơ Khua Yang, kar kaĭ mơ̆n hmâo lŏm ta kiăng kơ ană bă Ih kiăng yua mă bruă taih jĕ. Ơ Khua Yang, kiăng kơ ba glaĭ lu mơnuih. Samơ̆ ơ Khua Yang, mơ̆ng gơnam, ơ Khua Yang, gơmơi dưi rơbat mă bruă Ih dơ̆ng, ơ Khua Yang, kiăng kơtang hloh dơ̆ng. Ama ơi, mông anai kar kaĭ mơ̆n hlâo ƀing gơmơi nao tŏ tui, ơ Khua Yang, hrup amăng kơ gơnam ană bă Ih hmâo pơyơr đĭ anai, ơ Ama, prăk kăk Ih, ơ Khua Yang, amăng mơguah anai. Kâo jao ƀơi kơngan yang Ih, iâu laĭ Ama hăng anăn Ih, Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ sang Ơi Adai ta tơpĕr. Ƀing ta bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă yơh, hmâo dŏ hơbĭt hăng hơdră tơlơi pơjơnum amăng mơguah anai truh mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh Haleluya, kiăng anŭn Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh mơyŭn. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, bŏ blai tơlơi mơyang, kiăng rĭm čô nao ră ruai phaih anăn Ih, kiăng kơ huăi hmâo tơlơi phat đĭ hrơi adai adih, kiăng kơ rĭm čô či klaih mơ̆ng tơlơi phat đĭ lŏn tơnah. Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih rĭm čô, dơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kơ sang Ơi Adai ta tơpĕr hmâo tơlơi pơtă biă dua.